D'Lut, d'Natur an d'Wëssenschaft, dee Motto dreift de Lycée Josy Barthel un. An där Logik goufen am General Scientifique-Klassen an d'Liewe geruff. D'Schüler maachen den normale Programm an do wou et geet sti wëssenschaftlech Themen am Mëttelpunkt. Donieft hu se dann nei Optiounen op Sixième a Cinquième. Dat ass ëmmer d'Hallschent vun der Klass, eng Woch iwwer déi aner. Dat eent ass eng Optioun Wëssenschaften, wou d'Kanner aus de Beräicher Bio, Chimie, Physik Experimenter maachen zu Themen, déi net um normale Programm stinn. An dat anert ass eng Optioun Makerspace, wou mer elo grad hei stinn, wou se ee Semester laang e Projet maache vun A bis Z a wou se an deem anere Semester eng Introduktioun an d'Robotik op Sixième mat den M-Botten, op Cinquième mat den Lego-Roboteren. Et geet zum Beispill ëm Kriminalistik mat all senge Facetten an et ginn Experimenter an der Physik an an der Chimie gemaach. Deen een oder anere wéilt an déi Richtung schaffe goen. Eppes mat Informatik, Mathé oder eppes mat Chimie oder Physik, also Chemiker, Physiker oder esouguer Chimiesproff oder Physiksproff. Am Makerspace geet et drëm selwer eppes ze kreéieren, zum Beispill en Insektenhotel. Fir d'Insektenhotel bëssen ze fëllen hu mer hei e Stéck Holz op d'Mooss geschnidden, wat mer an d'Insektenhotel kënnen ramaachen. Hu mer hei mat verschiddenen Gréissten gebuert, also 8 Millimeter a 6 Millimeter. Spannend geet et niewendru weider mat der Robotik. Dann ginn et hei verschidde Bléck. Den heiten fänkt einfach un, wann een hei drop dréckt, da fänkt et un. Da ginn et Repeat Bléck, do kann een alles drasetzen, datt sech alles widderhëlt. An dann ginn et hei, wéi gesot, eenzel Sektiounen, wou een dann verschidde Saachen ka maachen. Hei kann een Beweegunge maachen. Hei, wann een deen hëlt, kann een zum Beispill hanne, vir, lénks, riets. Zwou Stonnen d'Woch sinn am Programm fir dës nei Optioune virgesinn. De Pësper-Raum ass kee Klassesall wéi déi aner. Op dëser Septième huet jidderee säin ofgetrennten Pult, fir an aller Rou an autonom kënnen ze schaffen. D'Matière kréien d'Schüler an engem reguläre Klasseraum erkläert. Hei ass jo de Pësperraum an dat ass eigentlech geduecht fir roueg ze schaffen. Dat heescht mir kommen heihinner fir ze schaffen an dann hei och roueg ze schaffen. An der Klass kréie mir ëmmer gesot wat mer musse maachen an da komme mer eriwwer a jidderee schafft dann eleng fir sech roueg. Bei de Schüler kënnt dat neit Konzept gutt un. Normal Klass ass och gutt, mee dat heiten dat Gefällt mer scho bësse besser. Den Enseignant loung et à la base um Häerz, de Klasseverband ze stäerken. Wann dee Klasseverband dann gutt fonctionnéiert, dann och schoulesch, léiertechnesch méi wäit ka goen, méi oppe Léierforme ka benotzen an hinne méi Fräiraum beim Schaffe ka ginn. D'Roll vum Enseignant ännert domat och, manner frontal, mee méi ënnerstëtzend. De Cours huet sech ganz geännert, wéi ech e gehalen. Et ass net méi, datt ech virun der Klass stinn, mee datt ech wierklech op den eenzelne Schüler kann agoen, wou een si och da méi kenneléiert, hir Schwächten, awer och hir Stäerkten. De Projet beschränkt sech an enger éischter Phas op déi ënnescht Klassen.